Wah, lihat teman-teman, di sini ada truk pemadam kebakaran. Mantap. Video. Wih, keren sekali ya teman-teman. Kita simpan dulu ya guys. Kita cari lagi teman-teman. Wah, didaw. Lihat teman-teman. Banyak sekali mainannya. Wah, keren ya. Wih, lihat di sini ada mobil Garuk. Mantap. Wow, keren sekali ya teman-teman. Kita simpan ya. Lihat di sini ada mobil box. Wah, truknya oleng teman-teman. Keren sekali ya. Kita simpan dulu ya guys. Lihat di sini ada loader. Wow, loadernya bagus sekali ya teman-teman. Kita taruh dulu ya teman-teman. Kita simpan loadernya. Lihat di sini ada truk pemadam kebakaran. Wah, mobilnya ngebut sekali ya teman-teman. Kita simpan dulu ya guys. Wadidaw, lihat di sini ada mobil box. Wih, keren sekali. Wah, mantap ya teman-teman. Truk Mixu kita simpan ya guys. Lihat di sini ada helikopter berwarna merah. Wah, keren ya teman-teman, helikopternya mantap guys. Kita simpan ya. Lihat di sini ada mobil dump truck. Wadidaw. Wah, keren ya teman-teman. Kita simpan dulu ya guys. Kita ambil yang lain teman-teman. Lihat di sini ada mobil wheel loader. Wih, keren sekali ya teman-teman. Kita simpan dulu ya wheel loadernya. Lihat guys, di sini ada truk sampah, mobil sampah untuk muat sampah. Keren sekali. Kita simpan guys. Wah, lihat di sini ada helikopter. Wadidaw. Wih, helikopternya keren sekali ya teman-teman. Helikopter remote. Lihat di sini ada truk pemadam kebakaran tangga. Wow, mobilnya konvoy teman-teman. Keren ya. Lihat di sini ada pesawat terbang teman-teman berwarna putih. Wow, besar sekali ya teman-teman. Kita simpan dulu ya guys. Kita ambil yang lain teman-teman. Lihat di sini ada mobil molen. Wih, keren sekali ya truk mixernya. Mantap teman-teman. Kita simpan dulu ya. Wah, ada mobil molen lagi teman-teman. Kembar guys. And around and around and around. Just the right direction. Wih, keren sekali ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil tronton. Wow, keren sekali. Wah, bagus ya teman-teman. Kita simpan dulu ya guys.
Lihat di sini ada mobil truk tronton LPG. Wah, besar sekali ya teman-teman. Kita simpan dulu ya guys. Kita ambil yang lain teman-teman. Lihat di sini ada mobil truk oleng mantap. Wih, truknya keren ya teman-teman. Mantap sekali. Kita simpan dulu guys. Wadidaw, lihat ada truk tangki lagi teman-teman. Keren. Wih, mantul ya teman-teman. Kita simpan dulu ya guys. Oke teman-teman. Wah, sepertinya sudah habis guys. Lihat teman-teman, nih mainannya banyak sekali ya teman-teman. Wadidaw, mantap teman-teman.